Фи махуэр фӏыуэ. Нобэ Тырку къэралымрэ Урыс къэралым я зэхущытыкӏэхэр зэрызэщхь щӏыкӏэм теухуауэ сытепсэлъыхьынуси. Ара адыгэм нэхъыбэр ис къэралыр Тырку къэралыгъуэра, ди хэкужьыр здэщыӏэ къэралыгъуэри нобэкӏэ Урысей Федерацэра. Урыс къэралымрэ Тырку къэралыр я къэрал щытыкӏэр, я структурэр ещхьыркъабзэщ. Къэралитӏми къэралымрэ я динымрэ зэкъуэш хуэдэу яӏыгъщ. Мы къэрал моделыр, мы къэрал щытыкӏэр пасэрей Сасани империем, Перс империем ейуэ зы щытыкӏэщ. Аси Тыркухэр Курыт Асием къикӏыу мыбы къыщыкӏуам щыгъуэ къэралыгъуэр зиӏисыр ялъэгъуар, яцӏыхуар Перс Сасани империерат. Хьэрыпхэр зиужьу муслъымэн диныр къищта иужь, абы езыхэм езыта къарум къыхэкӏыу Рим империемрэ Перс империем теуэу зэзауэу щыщыдза иужь Персыр Сасани империер зэтракъутэри. Ауэ зэтракъутамкӏэ къэмынэу, езыхэм апщӏондэху къэралыгъуэ яӏэтэкъым, къэралыгъуэр зиӏисыр яцӏыхутэкъым. Лъэпкъхэр гуэшауэ, ӏыхьэ-ӏыхьэу хьэрыпхэр псэути, пегъэмбэрым и къарукӏэ, муслъымэн диным емысткӏэ, зы суннахь, суннахь жыхуэпӏэр суннети жаӏэ, зы хабзэм тету ягъува, зы тхылъ Къурӏэн я пащхьэ ирата, ауэ а суннахьми, а тхылъми къэралыгъуэр иттэкъым, бюрокрасир иттэкъым. Араси, хьэрыпхэри къэралыгъуэр зиӏисыр ялъэгъуар, къыдащтар Перс Сасани империера. Перс Сасани империем и тхыдэр, Иран лъэпкъым и тхыдэр мы дызэрыс щӏыналъэм тыркухэри хьэрыпхэри иубыду, модэ ищхьэрэкӏэ урысхэри иубыду, нэхъ тхыдэ лъэщ зиӏэр, нэхъ къару, нэхъ къэрал жыжьэ зиӏэр Иранхэра. Аси Гӏисэ пегъэмбэр ипэ щыщыдзэу Мед къэралыгъуэр Акаменид Перс къэралыгъуэр, Селевкос къэралыгъуэр, модэкӏэ Парт Ашкани къэралыгъуэр, иужьрейуэ Сасани империер, псори империеу Иран лъэпкъым ейти, къэралыр, къэрал хабзэр, къэралымрэ диным и щытыкӏэр япэ зыгъувар мы къэралыгъуэт. Арати, хьэрыпхэр Мухьэммэд пегъэмбэр дунейм ехыжа иужь, Хьэлифэ Рашидин жыхуиӏау Эбу Бекиррэ Умэррэ Алирэ Осман и хьилафэтым иужь Эюби зи цӏэ лъэпкъыр теуэри, къэралыгъуэр къащта, хьилафэтыр къащта, пегъэмбэрым и бынхэр яукӏа, Али абы и малъхъэти, ари яукӏри, абы и бынхэри зэтраукӏри. Уеблэмэ пегъэмбэрым и унагъуэм бийуэ зы гуп Эмеви къэралыгъуэр къищтэри, абы иужь Аббаси хилафэтыр къэкӏуа. Аси мы Эмеви къэралыгъуэмрэ Аббаси къэралыгъуэм щыгъуэ Иран къэралыгъуэр, Ираныр, Персыр муслъымэнхэм яӏыгъауэ щыта. Адэ Китайм нэсыху Курыт Асиери. Арати, абы щыгъуэ къэралыр, къэралым и къудамэхэр, ахэм я хабзэхэр хуэм цӏыкӏурэ Персым ейуэ ялъэгъуар щапхъэу къытраха. Падшах жыхуиӏар, шах жыхуиӏар, везир жыхуиӏа псалъэхэр псори персыбзэ. Аси персхэм я дей Ауэ апщӏондэху Аббаси къэралыгъуэри зэманыфӏкӏэ тепщэгъуэ игъуэта. Пегъэмбэрым щыщӏидзэу Эмэви къэралыгъуэми, Аббаси къэралыгъуэми, империями муслъымэн дин лэжьакӏуэхэмрэ къэрал тепщхьэхэмрэ я псэукӏэр зэтехуэтэкъым. Дин лэжьакӏуэхэр, ефэндыхэр, гьилым зиӏэхэр нэхъыбэр сондэджэру щыта. Щэн къэщэхуным пыщӏат, езби ишхыну щӏакхъуэр езби езыр къилэжьу къихьт, къэралым улахуэ къыӏахтэкъым. Модэкӏэ мыбы къикӏыу муслъымэнхэр, псом хуэмыдэ ефэндыхэр хуитыныгъэм нэхъ кӏуэрейт. Унафэ щащӏым дей зэрыхъукӏэ хуиту унафэ ящӏыфт. Я унафэр пхырыкӏми пхырымыкӏми абы тетыфат езыхэр. Арати, апщӏондэху Эмэвихэм щыщӏидзэу муслъымэнхэр мыстхэм фӏыуэ щыгъуазэ хъуа грек философием, грек къэралыгъуэм. Нобэ муслъымэн тхыдэм зыщӏэ зыщыгъуазэ тхыдэтхэм Эмэвихэмрэ Аббасихэм и тепщэгъуэм къэралыгъуэу фӏащар греко-ислъам жаӏэ. Грекым и философием щыгъуазэу, атомист жыпӏэн, Аристо и гупсысэр жыпӏэн, е Плутон и гупсысэр жыпӏэн къытрахыу, абы ислъам гупсысэри яупсу, абы муслъымэн еплъыкӏэри халъхьэу, езыми зыщыгугъыу, хамэ гупсысэм щымышынэу, хуиту егупсысу щӏэныгъэм зрату, ефэнды алим гупышхуэ яӏэу щытащ Аббасихэм. Аращи, ахэм Бейтул-Хикмэ и цӏэу зы унэ яухуа. Бейтул-Хикмэр пасэрей грекыбзэ, пасэрей журтыбзэ, сасанибзэ хуэдэ бзэхэмкӏэ ятха тхылъхэр хьэрыпыбзэм зрадзэкӏи иралъхьа, хьэрыпхэр щӏэныгъэкӏэ, философиекӏэ, узыншагъэкӏэ хуабжьу зыужьа. Ислъам динри хуабжьу зыужьа, дин еплъыкӏэри хуиту ирагъэкӏуэкӏыу, философием тету. Абы щыгъуэ Аббасихэм я дей муслъымэнхэм ящӏэ мэзхьэб жаӏэ. Мэзхьэбу яӏэр къэралыгъуэм мутезилэу щытащ. Мутезилэр нобэрей гупсысэкӏэ жытӏэнщи рационализмра. Ауэ Аббасихэм татар-монголхэр теуэри, Аббасихэм нэхъ къалэшхуэр Багъдадыр зэтракъута. Цӏыхухэр яукӏа, къалэхэр ягъэса. Аращи, къэралымрэ къэрал тепщхьэхэмрэ дин лэжьакӏуэхэмрэ щхьэхуэу, хуиту, дин лэжьакӏуэхэр къэралым улахуэ къыӏимыхыу, езы пщӏэнтӏэпскӏэ къилэжь. Хуиту грек философиеми Журт еплъыкӏэми, сасани еплъыкӏэми хуэлажьэу, езби и муслъымэн гупсысэри и философиери утыку ирилъхьэу щӏэныгъэ иригъэкӏуэкӏ зэманыр иуха. Абы иужь Аббасихэр, Аббаси хьэлифэтэр къезыгъэлар мемлукхара. Мемлукхэм къыщыкӏуам и дей къэралыгъуэр, муслъымэн къэралыгъуэм и щытыкӏэр икъутат. Уи псэр хъумэныр, уи къалэр хъумэныр, уи лъэпкъыр хъумэныр япэ ирагъэщын хуей хъуати татар-монголхэм. Арати, мемлукхэр гарнизон къэралыгъуэ. Дзэр, зауэр япэ иригъэщу, и къалэри хъумэу, и дин лэжьакӏуэхэри хъумэу, ауэ зэрыхъукӏэ ахэм я улахуэри ириту, нэгъуэщӏ зы къэралыгъуэ щытыкӏэ яухуэн хуей хъуа муслъымэнхэм. Адыгэхэр Мысыр къехыу Мемлук къэралыгъуэр къыщащтам, пасэрей Эмэви Аббаси псэукӏэр, щытыкӏэр къутауэ, къэралыр нэхъ быдэу, нэхъ унафэ пхырыкӏыу, зауэлӏхэм я унафэр нэхъ пхырыкӏыу, щӏэныгъэлӏхэр тӏэкӏу къикӏуэту. Нтӏэ хуитыныгъэр тӏэкӏу тракъузэу ӏэмал имыӏэу хуей хъуат. Апхуэдэрэ пэт мамлюк адыгэхэм я пащтыхьхэм я тхыдэтхэм доплъри, псалъэм папщӏэ, Османлы къэралыгъуэм и тхыдэтхэм я хуитыныгъэм нэрэ нэхъ хуитыныгъэшхуэ яӏэу, еплъыкӏэ пэж жаӏэфу, къимыкӏуэту долъагъу. Аращи, мамлюк адыгэхэр, мамлюкхэр Мысыррэ Сириер къыщащта иужь, модэкӏэ Сельчуклу къэралыгъуэр Анадолэр къищта тыркухэр. Тыркухэр япэ Сирием къехри, абдей щымыхъум Анадолэм кӏуэри, абдей къэралыгъуэ яухуа. Тыркухэр япэ Анадолэм къыщыкӏуам я мэзхьэбу щытар мутезилэу щытащ, рационализмыр. Арати, ахэр япэ ятха тхылъхэр нэхъыбэрэ математикым, астрономием, узыншагъэм тып жытӏэн епхауэ тхылъхэрат. Ауэ татар-монголхэр ахэми теуа. Аращи, ахэми я къэрал щытыкӏэр зрахъуэкӏын хуей хъуа. Абдей Имам Газали философ гупсысакӏуэ алимышхуэщ. Рэ къэралым и тхьэмадэ къуэдзэр Низамул-Мулк зэгурыӏуэри, зы унафэ къащта. А унафэм тету Абаткӏэ алимхэр, ефэндыхэр къэралым и унафэм иту, езыхэр сондэджэр ӏуэху зрамыхуэу, къэралым зритамкӏэ и ныбэр из ящӏу, ауэ я унафэхэри, я дин еплъыкӏэхэри къэралым дэзэгъын хуэдэу ягъэувын хуейуэ зы системэ яухуэри, Низамул-Мулк и мэдрэсэхэр, еджапӏэхэр ӏуаха. Аращи, муслъымэн къэралыгъуэхэр мы щапхъэр къызыхэкӏыр перс лъэпкърэ Газалир гупсысакӏуэт, хуабжьу лъэщт, алимт, ауэ езыр лъэпкъкӏэ иран лъэпкът. Низамул-Мулкри тырку Сельчуклы къэралыгъуэм и къуэдзэт, ауэ езыр иран лъэпкът. Арати, езыхэм я пасэрей хабзэжу щыт. Къэралыгъуэмрэ динымрэ зэкъуэшу щытын хуейщ. Диныр, дин лэжьакӏуэр къэралыгъуэм и унафэм щӏэтын хуейщ, жытӏэфыну еплъыкӏэр Сельчуклы империем я лъабжьэм ягъэува. Аращи, дин лэжьакӏуэхэм, философхэм, муслъымэн философхэм, муслъымэн алимхэм я хуитыныгъэр паудри, къэралым и лӏыкӏуэу, и лэжьакӏуэу ящӏа. Мис мы щытыкӏэр перс щытыкӏэщ. Къэралымрэ динымрэ зэкъуэшу, зэкъуэту. Нобэм дыкъэсынси, нобэрей тырку къэралым диныр къэралым и блэгу щӏэтщ, дин лэжьакӏуэхэр зыри пщӏэнтӏэпскӏэ зыгуэр къалэжкъым. Я улахуэр езы къэралым къыӏах, псори къэралым и унафэм щӏэтщ. Ищхьэмкӏэ доплъри, Урысейр ахуэдэ къабз, Урысей къэралыгъуэмрэ Урысей чылисэмрэ я попэмрэ зэкъуэш хуэдэхэщ. Урысей чылисэри Урысей попри къэралыгъуэм, Кремлым и унафэм щӏэтщ, хуитыныгъэ яӏэм. Аращи, къэралыгъуэр, дэтхэнэ къэралыгъуэр шынагъуэщ. Динри, дин лэжьакӏуэми, абы и унафэми ущышынэн хуейуэ зыгуэрщи, мы шынагъуитӏыр зэгъусэ хъури, тырку къэралми урысми цӏыхубэр япӏытӏ. Аращи, къэралым и зехьэхэр, къэралым и тхьэмадэхэр зыгуэркӏэ щыуэмэ, е залымыгъэ зрахьмэ, Урысым и дей, Тыркум и дей, е мыхъумыщӏагъэ зрахьмэ, е яхъунщӏэмэ, е лей ирахмэ, динкӏэ фэ фыщоуэ, мы къэвлэжьар муслъымэныгъэм езэгъкъым, е чыристан диным езэгъкъым, мыр цӏыхугъэкъым, дэ мыбы дызэкъуэтынукъым жызыӏэн дин лэжьакӏуэу Тыркуми щыӏэкъым, Урысейми щыӏэкъым. Урысейр чыристан Украинэм тоуэ, езы чылисэр япэ иту макӏуэ, езы попэр япэ иту макӏуэ. Тырку къэралми ахуэдэ къабз. Дин лэжьакӏуэм и улахуэр къэралым иретри, и унафэри трелъхьэ. Къэралыр зы муслъымэн лъэпкъым бийуэ иубыдмэ, псалъэм папщӏэ ди Тырку къэралыр, Сирие къэралыгъэр бийуэ иубыдмэ, ди дин лэжьакӏуэхэри а къэралыгъуэр, сирийхэр езыхэр муслъымэнрэ пэт, бийуэ еубыд. Ди къэралыр курдхэм зэзэуэн хуеймэ, ди дин лэжьакӏуэхэри курдхэр бийуэ къелъытэ. Мыр шынагъуэ гуэр. Мы къэралыгъуэ моделым перс къэралыгъуэ модель жаӏэри, араси муслъымэнхэм я тхыдэм и дей къэралыгъуэ моделу щытыкӏэу тӏу къыхощ. Япэрейр Эмэви къэралыгъуэмрэ Аббаси къэралыгъуэм яӏыгъыу щыта греко-ислъамра. Нобэ дыздытет дунейм муслъымэн къэралыгъуэхэм щапхъэу яухуа къэралыгъуэ щӏыкӏэр персо-ислъамращ. Ара. Араси нобэрей хэкум ди адыгэхэм псом хуэмыдэу щӏалэгъуалэхэм я зэхуаку ислъам диныр, ислъам гупсысэр псынщӏэу щызокӏуэ. Дэ мыбы социологиекӏэ жытӏэмэ, етӏуанэрей исламизацион жытӏи хъуну. Адыгэр ислъам диныр къыщыщтар тэтэр, Кърым тэтэрымрэ Османлымрэ адыгэмрэ зэрызэзэуам къыхэкӏкӏэрэ зыгуэрэщ. Абы къыхэкӏауэ адыгэхэр хуей-хуэмейми муслъымэныгъэр къищтэн хуея. Щхьэ жыпӏэм адыгэхэр хэтыр пасэрей диным хэту, хэтыр чыристану псэути, тэтэрхэр Османыдзэри зэбгъурыту, адыгэм теуэу хуежьа, джихьад ящӏу, адыгэр яукӏмэ псапэ къахьу, адыгэр гъэр ящӏмэ псапэ къахьу. Араси, кърым тэтэрхэмрэ Османыдзэмрэ япэ теуа лъэпкъыр жаннэ адыгэхэра. Жаннэ адыгэхэр пхуэмыбжын хуэдиз бжыгъэ яӏэу, тепщэгъуэ яӏэу, пщыгъэ яӏэу, нобэрей Адыгейм и бжыгъэм хуэдищкӏэ нэхъыбэу, нобэрей Адыгей щыпсэу адыгэхэм я бжыгъэм хуэдищкӏэ нэхъыбэт жаннэхэр. Жаннэхэм я щхьэ япэ женосидыр къэзыхьар кърым тэтэрымрэ османхэм я дзэра. Тхыдэм къызэрыхэщымкӏэ, жаннэхэм кърым тэтэрхэри Османыдзэри плӏэуэ теуа. Нэхъ мащӏэу теуа къэс мин щэ ныкъуэр гъэр ящӏа. Аси адыгэр еплъ-еплъри, нтӏэ мыхэр муслъымэну щытмэ, дэри абыхэм я еплъыкӏэмкӏэ дымымуслъымэнмэ, дыкафирмэ, ди лъыр ди цӏыхур ахэм я дей хьэлэлу щытмэ, мыр къэдгъэувыӏэн щхьэкӏэ дэри муслъымэн дыхъунси, мы зауэм дыхэкӏыжынщ, жаӏэри политик фӏыгъэкӏэ, политик щытыкӏэкӏэ къащхьэпэну я гугъэри ислъам диныр къащта. Араси, ислъам диныр адыгэм и дей кърым тэтэрымрэ Османлым и гъуэгукӏэ къеха. Ауэ уэркъымрэ пщымрэ и унафэм щӏэтурэ муслъымэн хъуа адыгэр. Дин лэжьакӏуэхэр куэд дэмыкӏыу адыгэр еджэн папщӏэ, муслъымэныгъэр нэхъ къацӏыхун папщӏэ Дагъыстаным къеху хъуа, Истамбул кӏуэрей хъуа, псом хуэмыдэу Мысыр къэралыгъуэм, Кахирэ къеху хъуа. Абдей къехыу диныр, ислъам диным теухуа дисциплинхэр псори къащтэу, еджэу, къацӏыхуу, хэкум къигъэзэжу зы алим ефэнды гуп дунейм къытехьащ. Ауэ шэриаткӏэ зэджэр хьэрыпым хуэдэу, сытым хуэдэу зэи къащтакъым адыгэр. Щхьэ жыпӏэм шэриатым изыныкъуэр суннахым къыхокӏ, изыныкъуэр Къурӏэным къыхокӏ. Суннах жыхуэпӏэр хьэрып хабзэщ. Къурӏэным итри псори зэгъусэ зыуэ къащтэу зепхьэну хъуну зыгуэркъым. Дунейм зы лъэпкъ теткъым хьэрыпыр. Хьэрыпым и муслъымэн щытыкӏэр зэрыщыту къищтэфу, къищтауэ. Зрахъуэкӏ лъэпкъ узыншэхэр и диныр зрахъуэкӏми, къащтауэ щыт диныр езыхэм ей ящӏ, езыхэм щыщ ящӏ. Псалъэм папщӏэ, адыгэр социологиекӏэ, экзогамикӏэ зрашэ. Экзогами жыхуаӏэр езбы и унэкъуэшым щымыщыр къыбошэ, езбы и унэкъуэшым щымыщым уи хъыджэбзыр ибот. Ауэ хьэрыпыр эндогамщ. Унэкъуэшхэри благъэри ӏыхьлыри зэрышэ мэхъу. Аращи, адыгэр муслъымэн хъуащ, ауэ хьэрыпым къэшэн дэкӏуэн хабзэр къищтакъым, къищтэну ӏэмал иӏэтэкъым. И щхьэм къихуэтэкъым ар. Мыр социологием и щытыкӏэщ. Аращи, муслъымэн дыхъуа, ауэ дэ ди унэкъуэшхэм я къуэхэм хъыджэбз еттым, ахэм я хъыджэбзыр къатщтэкъым, къатшэкъым. Ара? Мыр социологием и ӏуэхущ. Мыбы къикӏым адыгэр муслъымэныфӏ мыхъуауэ. Аращи, ипэрей адыгэм, абы адыгэм и муслъымэныгъэр къыщищтар пщымрэ уэркъымрэ и унафэм щӏэту, политик фӏыгъэ къалъытэурэ хъуа. Ахуэдэрэ пэт адыгэр псынщӏэу муслъымэн диным и философиер къищта щӏэныгъэлӏхэм, ефэндэхэм. Къэзан кӏуэу еджэу, Дагъыстаным кӏуэу еджэу, Мысырым кӏуэу еджэу. Иужьым сытепсэлъыхьыну зы ӏуэхугъуэуи къэхуащ. Муслъымэн диным, муслъымэнхэм я тхыдэм къыхэщу нэхъ интеллектуалу екӏуэкӏауэ зы зэныкъуэкъу, зы псалъэмакъышхуэ къэхъея. А псалъэмакъышхуэми адыгэм и алимхэр, ефэндхэр лъэшу хэта лъэныкъуэ хъуахэщ. Апхуэдизрэ диным щыгъуазэ хъуахэти. Ауэ модэкӏэ цӏыхубэр, цӏыху цӏыкӏур тракъузэу, шэриаткӏэ, теплъэкӏэ, псалъэм папщӏэ, жьакӏэр я бынжэм нагъэсу щӏалэгъуалэм ягъэемыкӏуащ адыгэм. Ар диным и ӏыхьэу щытми, адыгэр ар къищтакъым, псалъэм папщӏэ. Аращи, пасэрей адыгэм муслъымэныгъэр къызэрыщта щӏыкӏэмрэ нобэрей ди хэкум щызекӏуэ етӏуанэрей исламизационыр мы зымкӏэ зэщхьэщокӏ. Нобэрей исламизационыр нэгъуэщӏ зы псалъэмакъыу сытепсэлъыхьынущ абы, ауэ нобэрей исламизационыр пщымрэ уэркъымрэ и унафэм щӏэту, политик зы фӏыгъэ къалъытэу къащтауэ зыгуэркъым. Нобэрей исламизационым и социологиемкӏэ деплъмэ, и щхьэусыгъуэр щхьэхуэщ, и екӏуэкӏыкӏэр щхьэхуэщ. Абыи къыкӏэлъыкӏуэ псалъэмакъхэм сытепсэлъыхьыну си гугъэщ. Фи махуэр фӏыуэ.